Os coob dhau tsav neb ntaus hma os xwb. Neb tus lau os yog tus ntshav ntshav ntawd los? Ntshav xwb. Tam sim no tab tom yuav pub ntses lawm, pub ntses rau peb xyuas lub vas no xyuas saib puas ntaus ntses lawm. Ntses na. Es Fus puas nqis dab Fus? Twb tsis nqis. Koj pub tod. Os coob dhau os noj tas na. Fus, Fus, kuv tsis tsom koj lawm. Tam sim no nkawd tab tom ua pub ntses seb kom ntses puas tawm tuaj peb no ntaus no tab sis. Txhob ntaus, txhob ntaus. Ntaus tom ntej. Koj ntaus os dab tsi? Kav tsij muab os rho. Ntses ntaus ntses na, ntuj ntaus mas ob tug ntses dawb loj tiag tiag. Ntiav ne. Mas ob tug ntses dawb loj tas. Thab Fus nthos lub, koj tsis nthos tias, mas peb tus os ces koj nthos kiag lub hau vas rub los tso. Lwm vag koj mam ntaus. Koj tsuas ntaus tsam os tuag tas yog. Tsa cov os tawm tso. Tsov, sib tom. Sib tom, tus no twb yog laus ne, yawm yij, neb tseem yuav tus laus tuaj ntxiv thiab. Laus ho. Niag tod kuj laus thiab. Ob tug laus. Ob tug laus. Rub nws tawm kav liam. Tsis mag kav liam, koj ntaus mas ob tug os ces koj rub los ces. Ua yog plas tas. Koj kuj nqa thoob los ntim koj kuj. Cov xuas no yog. Hab me zog yog. Muab thoob los ho. Kuj. Tau tus ntses lawm. Xuas. Coob kawg. Ua ces ntaus ib mas puas. Muaj dej da no, muaj kawg, tas mus da yom. Yog ob lub tawm tau kom nws noj noj tso mas. Cov ntses ntshai na tsis noj. Nej ntub tas ho, nej los av tas ho. Tsis tau los, tsis tau los. Los los. Cov tom. Koj ntaus yuam kev. Yog, yog, yog. Xa cov ntses xa tsis tau luag noj txiv vaj khaum lawm na. Ntawm ib vaj hauv no, tab tom mus xuas seb. Xa xa kam kam ris xws li txawm tag li na ntuj. Koj kuj koj tsis pais xuas los? Txhob mus xuas neb, xuas neb los av tas xwb. Ntses twb tseem nyob cuag cas tej no ntuj. Tej mas dab deb. Muaj ntses kawg na, lub pas dej no lawv tso txog peb phav plaub phav tus na. Yog ib hnub lom zem thiab muaj ceem kawg nkaus na. Cov loj tsis. Ntiav xwb ne, thiaj caug xwb. Nqa rau thoob mus hov. Tau no hab fu mas ua los koj tham mus ib yim koj phem rau koj, koj cov phium koj ua li yim tas. Cov no, cov dej no nws yog dej qhaab na. Pais tsis cav, peb koj peb ntxuav nrad. Sua kiag xwb thab fu. Tau los. Ab tiag. Ab tiag. Os, haib tiag tiag. Tso me me dej no pub kuj. Ya cov pas koj mus. Txhob pub. Mab daus hais tias cov pas koj mus. Ob sab tes tuav tus ntses lawm yuav ua cas no. Hab tes ntawm koj mas. Tod pas kho pas dub. Cov pas xoj tus no tsis tau na, ib sab tes tsis tuav ob tug thiab ces yuav tsis tau na. Pab kub koj tso dej kom ntau nws thiaj tsis dhia. Tam sim no tab tom muab lub thoob dawb no coj mus. No paj dub nyias tau cov no na. Thaum ntses na. Ntsaum coob kawg, yog ntsaum taum mus mob tas. Sib tau tu, sib tau tu. Wb maj mam muab hoob nkag kom ze zog ze zog ze zog tawm tas. Tawm tas nkawd. Tam sim no nkawd xav tias hauv tseem tshuav ntau tab sis cov ntses yeej ntses txaus, cov ntses nkag qab a mos thiab khiav tas lawm na. Paj kub rau dej rau mas. Rau tus tes mas. Tau kev fu tau kom ncaj. Coob kawg, coob kawg ne. Yog. Ob chaw chaw, ob chaw chaw no. Chaw tiag tiag. Koj fiav koj lub vas, koj fiav koj siv zog dhau, koj tsis koj tso no mus koj fiav ces nws zij tod. Koj qhuav qhuav kiag. Ob tug dab tsi no? Coob kawg na, hnub tos ntses, lawv tab tom xuas xuas no. Lub phob tsis pom no, tau lias. Ntau tom no na. Coj me nyuam yaus tuaj thiab na hnub no. Tuaj tag nrho ib tsev 20 leej li lawv vam plig na hnub no peb na. Tau xeb xuas xuas kawg na ob tug no. Ua, tau ib tug pas xwb. Koj txhob mus mus los los mas koj nyob twj ywm tom nkawd tos koj. Cov ntses no tseem tau tau peb hlis no xwb ces tsis txawj pub a has heev ces cov ntses no loj ceev thiab tab sis ceev tsis tau npaum li lub siab xav. Txhob de, txhob de, koj saib lawv ntes ntes ntses. Txhob kov mas, txhob kov tsw tsw mas. Lub kub auv kov mus. Koj raws los mas. Coob tas tas cov muab ob leeg cov zaum tos maj noj yog caij leej no. Pas duv ntse, pas duv nws nkag av mos lawm. Nws twb txhob nqis os, txhob nqis tob tob, koj saib ntxhais av thiab lawv tau ntes ntes. Tab tom muab ntses, rau siab muab ntses tas tas thiaj npam muab kub nyob qhov puab ntxwb no. Xuas ces npam xuas dab tsi xwb. Ruaj rau taws ruaj. Rau taws, rau taws ces kuv tsis tau tog tog nam ne. Twb rau. Ces muaj na, muab rau. Thab thab. Txhob kov kov rau koj ne. Npwj ne, ntshai ntshai na. Rua koj w tom koj kom o nyob tom koj mas. Ntses tsau. Ntshai no. Ntses pub tom no na. Tau ntses ne, tau ntses ne. Ua tsis mas lawv ua dab tsi os, ua dab tsi os, ua dab tsi dab tsi os. Tuaj khaws tau. Tam no poob rau npaum ib thooj kub poob li. Tau ib thooj na, coob kawg li na. Niam pom tuaj ntaus ob peb vaj xwb na. Coob kawg li os. Ntau kawg li na. Ob leeg tseem xuas xuas ntses hauv no. Tau ib tug thiab na. Ntau ntxiv. Ua cas, tshaj tshaj. Ua ib tug tsis los. Khaws los mas ruaj. Khaws los. Tus no muaj siab xuas ntses tas na. Fu, neb koj ntaus ntawm cov khaub tim no neb xuas me tau pas dub tiab. Ntaus kom khwb kiag tas neb mas koj mam xuas. Ua cas koj nqis cov no tshob taw ho. Kuv tsis rau khau es. Rov rov, rov rov, rov rov. Tam sim no peb muaj dej no, dej no nto no ces cov ntses ntshai cov ntses khiav mus nyob sab tid na tam kuv xav. Dai no ne, dai no, dai no, dai no ne, cov kuv liab tag. Dai no. Ua, tau ib tug lauj. Koj los pem no, ob tug xwb. Yog li no mas ntshe cov no yeej tsis hnov tshaib kiag na, tos lawv tsis tawm tuaj noj mov li. Ob puas ntshai os, ob puas ntshai os. Nws sab plhu liab yuav tag pleb. Ntshai ntshai ntses. Tom qhov qub dua yom. Thiab nws tsis muaj nplai ces nws nkag nkag zoo. Tau coob kawg. Dai no no, dai no no. Pais twg na? Kib cov nyuj twg tas yog pom ib tug. Kib cov nyuj. Mos mos tim ub. Nws tus taw tsis hnyav thiab na yom. Tej zaum txaus lawm. Tus ntses loj yeej yog tus dim os yog. Tus ntses loj yog tus dim no na, tej laus piv txoj lus hais ntawd. Nyuam qhuav mus npau koj na. Xa pa ncug lug pem. Ua cas yuav dim zoo luaj ob tug. Neb mam txhob tsa taw, mam xuas xuas mus, nias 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 mus. Ib tug ngos, tib av. Sij caum tug, sij caum tug los na, tej ntau thoob lawm. Tsav nyuj na cov no. Tsav zaub nyuj, tab sis mas nroj zaub nyuj seb yam nkaus. Tom qhov cov khaub tom no nyob. Rau siab xuas kawg na, tau ib thooj dawb tom no lauj, tom no tau ib thooj na. Cov no rau siab saib kawg na, cov no. Tus o nyob no na. Ruaj txhob pub ruaj. Nyob hauv, ua si hauv xwb os. Nab coob los. Nab nyob ntawm, zaj ntawm koj sawv. Ntau kiag, ntau kiag, ntau kiag. Yog. Ib leeg neb pais tsuab hauv mas ntev ntev. Tsheb vam hauv ob peb tsheb xwb mas yuav cas. Maj mam twb zoo xuas. Koj yuav tsaug zog os, ntsia koj na, koj yuav tsaug zog. Neb txhob cia siab, neb hnav zam ces tsis ib hluas nkauj os. Kom neb cia siab tsis mag ntse li os. Yog koj tsis kom hlob nkawd ntaus sab tid, ntses nyob sab tid no ntau kawg. Nws yuav tsaug zog. Ntshai dhau. Cov lub npe nab thiab tsov no mas hnov twb ntshai. Nab ub no xwb ces loj lo lus loj dhau lawm tsis tau. Ntaus tiag, ntaus tim qhov npua npua tid, yuav los khiav los txwv tas lawm. Tsis li ntaus cov no. Nyob tawm tawm ntawm pob tw na. Tsis cav tej ntawm nej. Pos dub me yog, ua tej pos dub me nkaus ntawm nej xwb. Ntsia kawg ne tom neb na. Tsis wb os. Nws lub ntsis ces qhov txog. Ntses ntau tas. Kaum ib phiab na, ib co nyob no tseem txaus thaum. Noj tsau tiag tiag ntses no. Paub piav li. Ntxim qab kawg. Ntxhais, koj tsis muab kua txob rau los? Ua yog poob los. Tsis tam li, tsis rau li. Tig hauv lub no. Lub no. Ntxim qab kawg na hnub no. Hnub no peb tuaj noj ntses pem teb na. Noj ntses pem yij nkawd teb na, ci ntses no. Tag maj hu na. Tsob no cov kua tes kua taw na. Cov kua tes kua taw na. Ntxim qab kawg hnub no. Kua tes kua taw na. Cov zoo twg thaum ub mas muab hais tsis muaj dab tsi kiag thiab. Muaj kawg. Suab zoo tiag tiag yog. Cov nkauj lawv tsis mix lawm. Muab qhov ntswg tag. Nkauj txheej thaum. Xij. Noj no puas tau mas? Koj cov mov muag tsis xav noj, noj cov mov muag na. Noj cov no puas tau mas? Koj tsis xav noj mov muag los coj mus noj mov quas saib yog li. Coob tas lawm hnub no peb. No dwb tas na.